You're Oh, if you green. care to find Wala na rin, Jordi. the western sky, as someone told me lately, everyone deserves a chance to fly. Unsa ko eh. Paligin mo ko. Ate, you're green. I am. So if you gotta find me. Asa ka, oy. Kriminal. This is so fun. This is so fun. Nakagkuan? Nakabalingasag? Naku, balingasag. Ay. Woo! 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 So if you care to find me. Can't. Tanan na lang, ti. Ila-ila raman. Kabala ka. Tama, kay BFF. Ay, kabala ka. Isa ra lagi imuha si Kuan raman. Wait, wait. Nasi Popstar Pag-ins, din. di ka diras gawas. Hi Hi, guys. Popstar Bench. Wala So diras. if you care to find me. Zara lagi di si Du. Asa Hindi mo? tayo shame. Asa mong tanan? Nara Wala ko mo na lagi sa inom. second floor. Wala mo lagi inom. Kuan? Judy? Light long. Mana mo? Boring kina dia, boring. Boring kina dia, day. Manang event? Manang event. So. Oh, boss. So with and Wala stress lang dahil wako mo nakahubog. Inani pa ng mga panon, enjoy na kahit na. Grabe na, actually boring kay Mga Very kadlaw na ng course. nakapaboring. Ay, ikaw mo man din guys. Hi guys! Kamu din ni guys? Guys, Hoy, ako na guys. Mama, mama! Mama. Unsa pangalan nila kaning ano is? Ken? Pangalan ga. pag ila-ila sa lagi mo. Magilala sa mi. Okay, wait. Go. Lalalala. Gagara si Ken. Ayun, ako pa ili gagara. Tawagan ako para magila-ila mi. Ay, Ah, langga, Jordi. hindi ko Sister. pa. Ay, Laughing. yan yung katapat pa. May paila-ila daw sa imo, ha? Ay, kana siya. Ay. Uy, acting ko. Ay, ako di. Oo, Ikaw lang ga, ikaw. Mismo. Ay, ansa man, ansa di ay. Kanang, regards daw siya ni mo pa. Hmm? Meron ikaw ang lugar ang kwintas. Ang sa di mong pangalan? Ila-ila sa Kaya birthday. magundang sa kiligon, kauno ng Uy, shake kwintas. hands na mo best. Dapat ana-ana na kay ila-ila naman. Yee! Wala lagi gay ko ng pangalan best. Bawal yung panos. Anyway, lagi yun yung pangalan. Uy, ay, ako rin si Jordy. Hi, I'm Kent. Hello, Kat. With a K. Kent, lain lagi eh. Anyway, Sorry guys. of course, joke lang. Sige. Anita. Anak mo din sa ako, ama, oh. Ah, Kita Bella. na di man makita kay Kinsey. Usa kaya ang pangalan ni Kent Kalia? Iyang drag name bitaw ate kay si Karina. Ah, si Karina. Alo, Oo, fierce ka. Ayun, ay. drag daughter na siya ni Kiana, si Karina. Karina with a K. Ay, dagan na lagi drag daughter. Dagan lagi drag daughter si Kiana, boss. Oo, yung mga drag daughter bitaw kay mga iconic biya to. Siguro mga Doraemon lagi. Kisa man ang gasturyo, ti. Ah, o siyang pasabot mo. Karina with a K. Lisdan na ako pangalan ng Karina with a K.
Sige, Basta go. kung K mong pangalan, go na na. Sige, go. Pero maglinya pa ka sa PSA kung alis na yung pangalan. Lugay ka na. Magsayo ka. 4 a.m. 4 a.m. ka though. Guys, wala lagi tayo viewer, guys. Sabi. Karina Pa, wins. guwapang Bella OH, bisag kadlawon. Guwapang daw ka. Gwapa kay si Bella ay nag-blooming na Gupahay. siya. Blooming na kayo. Gupahay. Salamat, hi. Hi po from Canada. Hello from here. Bibo ka ayo lagi. Asa ka? Uy, kriminal. May mga alcoholic. Mga alcohol person. Palayo. Kita mo ka-burn. Wala siya naman. Hi. Kita rin yung green o background do. Hi. Hi. What's your name? What's his name? Ila-ila sa Karina. siya, miss. Karina. Unsa Ano? ni? Ano? Karina with a K. Hi, Karina with a K. Murag bet siya ni Miss Wang. No, I was just asking. Oh, if you gotta find Tamukog me. ng anong si Pamita ni Maxine. Naabas mo masabat. Yawa, Ma, joke cute it na tayo, yan. fuck! Who the fuck is that? Oh my God. Hi, everyone. Hello, how are you? Who are you? Hello, you guys. Are you a guy? Hello. We just met. I want you. What's your name? Follow me at @_Bernadette. Ken Daddy. Ken Tadi. Are you single? We are double. Single ka? We are Yeah. double. Single ka? Double. You should be Jerbo best. Single ka? Double. Ano kaya naman mo oras sa mag-live? Ano bagbuot man siya ka na? Lalang si Bella. Malita kay ka, Bella. Wait, sir, mo ni ano o ni Jambi Madrigal? Ay, Joy Viado. Ay, lahi na kalagi ko. Lahi lang yung birthday. Lagunta mo, miss. Ay, tulog siya. Bella. Di. Ano eh? Sleep ko Sige na, lang babay tayo. na ikaw. Maulaw na. Di na ko makita siya. Ano ba? Ngit-ngit ba kita siya? Maulaw na Sige na siya. Karina. Bella, isa ka. Ken- Good morning. Kang Ken Daddy. Good afternoon. Good- Good morning, you. Good evening. My dearest. Good evening. Ay. Patay, wala na sila. So, ayun, nakatay. Tatlo na lang ang magkakatuos. Charing. Good night na everyone. Thank you so much for everything.